Rafael Veronica Ortega David para gobernador iti probinsya ti La Union. Itinaysayang kata press conference ngayon dalawan iti gobernador kinuna nga adday ti panagtalak na iti anak na nang runa ta adamatan ti kapadasan na iti panagbalin a leader kare tinaduma dumang organisasyon iti sekundarya daytoy kinaktibo pay daytoy iti SGO. Inayon pa ni Governor Pacoy at isumukat ang gobernador katrumbang nga adda ti connection na iti tao ken kumpiyansa isuna iti panagtaray iti anak na iti edad ni Rafi Ortega David 25 ammo kano daytoy ti trabaho iti amana ken iti lolo na ani sigod a gobernador Manuling Ortega no bilang man ti anak na ti mapagasatan ngagbalin a gobernador iti probinsya in panamnama ti gobernador nga ay tuloy tumatlang ti anak na dagiti narugyan na a programa ken proyekto. May palagip apada ang nag-withdraw ni Governor Pacoy Ortega ken ti anak na ani Rafi Ortega David at tumaray kumakas provincial board member tumuna a distrito ngem sinabstitutan na iti amana tapno tumaray iti pagka-gobernador iti probinsya nga isumat iti nakakilaatan dagiti ka probinsya antayo. Pilipinas, consistent #1 sa La Union, basta radyo. Bombo!